kita, iti saba ni manen apan nakigasangga sa Team Mortal a hero. Isabot ni kada kayo ti istoryaan na paulwan. Kabbalay! Tampok itangal daw dito'y drama tayo. Alipugbog! Artakam ti magnakulas! Awan lang ro ti awit mo! Nabanuga ko na, Apong! Ay sos! May sapay laban tayo tinabalasiw ta! Adayo pa'y ti ili! Umuna kalatan, Apong! Sa anak mo tamayawawan! Amang ano, makasalaw ka manin iti makalaban mo! Saan kan tumanan na makita? No tila pakadandanunam! Naikariyak mo ta talaga ang makilaban! Nung makasalawak iti napitakan ti utak na atao! Haha! Sika talaga! Ala, umuna akon! Sumurot kan tulatan! Ikamakam ko kadagiti komersyante daytoy inasiwak asaba! Ay, Diyos ke! Nagbuntog la kita magnadaytan! Nororaya! Amang ano maloomton nagito inasiwak asaba! No makadanon kami iti ili! Saba! Saba! Limagasot amin ti dagop daytoy alako kasaba! Ata ka dito yun, oh! Sama lakay. Sabam da kita. Ay! Wen! Ay komersyante kakaditi saba! Natang tigat gatangak nga ibibiyahe kiji capital town. Ngumno nalakati pa nang hilakom dito sabam. Gatangak ah. Ay hosto a presyo basang! Unang natin ni Malakay. Barok, unang mut ah. Ha? Ha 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 ha! Kasano nga awagan kay ti barok? Nagtangsit mo ti barokong mo! Ha ha ha! Ha? Lakayan ka mo tagantin. Natay! Saan ka lalakay? Amang ano dong paran kan. Ah. Ay, baglakit din talakaya. Oy! Oh, anya, gatangam to sabak. Sige, gatangak. Manuag gasot amin. Limagasot amin. O sige, gatangak. Agapita! Umay ka dito yun. Takitaom no husto matlang ti bilang to'y gatangak kasaba to'y lakay. Ure saan ka amangan? Agsango ta apok. Ikaan ko ti daduma naglakwak iti saba. Apong? Masigurado manalakom jay sabam? Wen mat, limagasot amin bay jay. Ayan na nga ro tinaglakwam. Adda dito'y bulsak. Ari ka apong nga umuna sakbay nga agpaidasar ka iti taraon. Ang mga noawan mo ti pagbayad mo iti kanam. Ay, sika talaga kulas. Ari ka apong pa iti bulsa, Apong. Adda, ha? Awan tayong bulsak. Binayadan na ka dyan ng ilakwam? Ha, katuan mat. Aguray ka. Saan na ka binayadan, Apong? Awan nga min nakitak akwarta di tabulsam itay pinanawan da kan dagay jay gimatang. Dinawat dalang di sabam. Saan da ginatang? Ay, sana mabalin. Kakasya ka nang isalog iti dayjay. Angam dinawat dakit den. Impadawat mo mat ngamin. Sayang lang ti bannog mo. Ay, sa pulak dagjay manangal lilaw. Apong, nasawartan san ti amin na kalsada dito ilay. Ay, sa pulak dagjay. Aguray ka. Adda pan nakabalin mo kulas. Apay ngay adi tulungan. Ha? Makaayab ka iti angin. Mabalin mo ti agayab iti angin saan aya. Sak Nicolas, Apong. Iso nga rod. Si ka Nicolas nga insarwag ti alipogpog. Ada pan nakabalin mo. Iso nga usarem man kit de. Sa epem nagijay asinalbag. At da kay batugan ti tunggal puyot ko, Apong. Kastamot ti panagsaop ko. Ay, Diyos ke. Kasano nga ron amasarakak ngay dagijay. Ay, sayang pa jay sabak. No saan na mabayadan. Ne, si kakadidaytan, kabsat bubudensyo. Ha? Asino ka? Kunak tumata siga. Daytan nakatunnal asiding dita timid mo ti pagilasinak ka. Asino ka padak alakay aya? Saan ka mailasin?
Sino ka isak ti buksit ko? Kita ang tipiglat ko. Ha? Ada na ipauyas apiglat iti buksit mo. Nalipata mon ti marcha ni patay di gubat. Matcha ni patay. Di match. Wen! Ah! Si kani, Sargento Santilmo. Wen! Ay, Kung nagtumat nga may namalagip na. Umay ka. Di talayang ti balay ko. Umay ka. Agin ni storyata man. Gayang bobodensyo. Ada pagsangwan ta asyuktong. Nabayagalaban ko na ito, itawan mat ngamin kasangok na uminom. si kamot apo Sargento. Aging gakadiita. Ket arak pay lang nga inuman ti agtanggad. Tin inumam. Naimimbag na ito, itabasit lang tiraman na ang makabartek. Nagure ka. Asino da ito'y kadwam? Ako namlang napakigtutan. Ha? Ay apukok dayta. Di mo dilawan dayta buok na ta gagangay na dayta. Ha! Takrot ngamin. Iswa kanayo na makikigtot. Aya. Ada yung arod ka dataa. Ay talagang adayo. Sana timawid kanyak iti kinaturad. No babae ti pagsasarita. Wow. Mamatiak iti kinasiglat mo. Iti babae. Agasam. Jak malipatan day di may sa akinamat mo. Impagarup mo a babae. Ang baklamot gayam. Apong? Apong, Ay. kinunayo asan ang makabartak di ininom yung asyuktong. Di kan samat makatakderan. Daggiday. Nangitara iti sabak. Pero kam. Saanin, Apong? Ewan gaya. Ada imbaga kanyak ni Apo Santilmo agayem mo. Dakkel ka na akwarta ti maalam. Nusumurot ka kenkwa na inton bigat. Adya sabak. Masapol. Amay suble. Sabak. Bayam nga iturog na pailaeng. Nasaya at today taninton bigat. Wen, Apo Santilmo? No adda papanam. Nawaya ka ngagpasya. Nga magsubli ka ta dito'y ka amaturog, ha? Sa anak ang maturog? Ang arod nga iti aramidam. Siya, kung timang biro kadagijay nang italaw iti saba ni Apong bubod. Sigat imakam mo. Nasayaan mo't numasarakam dagijay. Tapnusong batan da tinagpasulan da. Agruam da. Lumabaybayan ida. Ada na sa umidi, rabi. Inunam nga ado ti kwarta no sumuro takken ka. Oh, saan ka mo't gayam nga kabaw? Malagip mo day jeng imbaga. Sa dino ti pangikuyogam kanyak tapno ada kwartak. Astoy nay. Adda maala tayo agong guna. Gapo iti kinamaingal tayo iti may kadwa agubat iti sangalubungan. Anya! Kompletwem dagiti imbagada kasapulan nga iparang mo. Kas pamanagnak. Asika ket veterano idi gubat. Dakkalagatat ti korta ti maalam bobudensyo. Ay maala ka di adagos. Sana maala dagos. Agipasa tayo pa iti bagada kasapulan na pamanagnak. Sa inton kuan, aguray tayo. Mala. Duatan nga guyog. Bobudensyo. Ay, awanan ka kabubaw. Nagbilang kan ititawan. Ngam awan mutlangan tiba nagtibag baga makwartam. Ay na, adan to. Urayak
Agkarasalog kalaangan ijay ilay. Ngam ultimaw dyan nagitaray idi-itila kung asaba kat di mo pa'y nakita. Sayang lati kinapigsam, tawan matandar aramidam. Ay, di ka masikuran, Dalmasya. Paraburan kanto. No maala kung ti binipisyo. Ngayon baga ni Sargento Santil mo. Ay, lino ko na kalagipad amang ibagbaga nga iso kat veterano idi gubat. Kat no nagbatad amang lukloko day jay. Oh, pagkunamit. Jay lanagan nan asantil mo. Kat lino ko na kan. Agalis-alis ni Santil mo. Kasta ti panagot-utak yo iti day jay agay mo. Awan gayam pamatim kanyak Ha, sige. Sumalugwak manan. Ay, kulas! Mapantan, apo! Imbagta, saan ka pa yan nauma? Bubudin siya. Et no, si kamat latin ang ibaga nga aganos tang aguray. Wan, ang apay nga eh. San kon samot ang maurayan? Ilakaya kon. Ang mas dawak man ken ka, bubudin siya. Apay. Apay nga ya, di ka matlim makay. Saan na yan agkatawan ng talaan? Wen, nasurok adwa polo titawan ta. Idi nagkadkadwa ta idi gubat. Ket ita, agsiglot ton nga 85 ta. Manupay nga tatawan, ti panagbiyak ka. Bubudin siya. Ay, anya nga ti amok dita. Awan ti makaibaga. No kaano ti ipapatay ta. Dining ta sa ba merienda. Gumatang kayo. Sabayo dita, apong Santil mo. At dantay balasang asuki kiti merienda. Ay, dumagas ka pa ay mayang. Gumatang akban di tala ko masaba. Kunaktumat agumatang kayo manin apong Santil mo. Adda pa'y gayang bisita yo. Huwag. Pada ka veterano dayta. Mala. Ikanak iti dua katudok. Daytoy apong. Nay, bagi mato'y may sabobo din siya. Ay, agyaman apo Sargento. Kumusta jay inam? Nasulatan tinapayag na mayang. Ay, tulong latang aging gaita apong. Angam baybay akon. Talaga bulsek ni ayat ako nada basang. Agas ngay dayta. Nakikabalay kit din iti lakyan. Idinto tapada na matla babae. Adamot kit di pagsayaatan na aapong. Tanupudpud no alalaki tinakikabalayan ninang ko. Amangan no sangarup-rup kami ngagkakabsat itan. Ay, huwan matkit diya. Kahit, anya nga itati pagbibiyaganda. Aggat-gatang dapay lakade iti nagdudumaan natang. Kan prutas, ngay laklako da kadagiti komersyante at taga-sabali nga ile. Sa balaang tigat-gatangan da sa dailako apong. Saba? Ay, komersyante iti saba ti inam basang? Wan apong. Kadwa na di lakyan akakabkabalay na. Kinapudno na. Isuda ti akin puunan iti ilaklakok analingta. Kan naprito asaba. Amaw dyanan na. Ha! Nasarakan kamitlangan. Saba! Ni, apay, asino ka amang birbirngas kanyak iti saba? Intaray mo nga minti sabana. Haha, pakpakawan! Pagan anok mo't ngay day ta sabam, si Kalakay, ha? Ha? 5 taon ang tinapalabas. Idi naglakuak iti 5 gasot asaba. Inalam, adi mo binayadan. Anya? Ay sus! Agkabaw kan, si Kalakay, ha? Sabay di kupong-kupong singiram kat kanya kon, ha? Na,
Talaga di mo malagip, ti panang lokom kanya. Saan kanto pa yung malagip? Malagip ko kit ti sabamon. Siyak day dim bagam adong param. Gapo, tatinatangsit abarokong mo, tikit kita ide. Ha? Aha, si kagayam day di bastos alakaya. Ha? Ha? Hanya? Bayada mo da dya sabak. Tano saan? Kumarit kang sakit di malakaya. Ha? Agplastar ka. Tapasobsoban ka no di ka pailang bayad. Sige, Apong. Posisyonan. Ha? Nita, oy! Laglagi pa nga da ka dito teritoryo. Ha? Ha? Anya teritoryom? Adak iti labas tilid niya ti alag mo. Dinsyo! Oh! Aray! Saan ka na makibukseng gapulang iti saba? Ay, apay, apo Sarhinto Santelmo. Adan pa ka mo iti urayin ta. Mala, bay amon day di sabam ta nabungsot day dayan. Nye, o paya kitaon na kamasantil mo. Uray di mon bayadan ti saba. Bartula, adun ti kwarta miken gayem bobudin siya. Umay kan bobudin siya. Ha? Anya pa'y latur-urayem ngay. Nagimas ni mga. Malan! Sasala tayo pa kita. Agsala ta, kumpadre ka bubudin siya. Kakaeso na pinsyunadutan. Kandi ka madanagan. Tabalay tanto'y balay ko. Awan sabsabali ka datan. Ay, agyaman ang unay ken ka. Apo Sarhinto agayam ka. Taure kasla maduyok iti bayonita ti mariknak. Numalagip ko na di panagkalkali ta iti tanam. Idi 1942. Nasukatan itan. Ti mailadawan. Akinaragsak. Ha ha! Iso nga, sala! Ha ha ha! Taran. Bubudin siya. Sala, awan gulo, Ops, ops! Hay, mayat ti adang ta! Hay, ma-exercise ta! No kanayo na kastoy! Kalayo na patukaran ta ti radyo. Tanggayan ta iti kastoy asala. Hay, Apay ka. Marigat na. hay, apa yan? Gayam ko! Sana makaangas. Hay, hay! Hay! Ay, susapo! Wala na tagban na ng baan! Ay, kulas! Umay ka, apo! Ay, gayam ko, Sargento Santelmo. Di mo ba't nagnumaranan ni tinabayag, tinururay mo? Sakit! Awan ka kabagya, mamangitabo ni tibangkay mo. Ay! Apong? Ay, sayang pa iti pensyon mo. Awan man lang timang sublat, tanatay kan. Ay! Apong? Ay! Adda kinaapam ga po iti saba? Pakawanan na ka mabubod. Nadamag ko din napasamak ko ni ama santil mo. Gusto ngayon mayak. Kasta? Mayak tamang tudak iti abuloy. Kung bayadak mo tunday di sabam. Ha? Dito'y. Awaton to'y abuloy. Kan bayad di saba. Kut dispensaran naklakuman ama, ha? Awan mo't gaya man ti singiram, Apong. Imbayad na mo't lang tayo imbagbagam nga abuloy mo to. No iso ti umun-una amatay. Heh, saan nagpayamatay? Jakpay kaya ti maabuluyan. Isa binayadan kan. Agbiagak iti napaot. Ala! Sapay ko mga rod, tao mon una kamatay. Napakawan kan, Bartola! Bueno gagayem, ditan tinagpatinggan ti sabali pay nga istorya iti pannakigasang gasat ti mortal a hero. Tampok itangal daw, dito'y drama tayo ano paulwan.
Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon, Kirby Rillera. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipugpog!